Según el dueño de la camioneta, tiene un cancaneo. Cuando le enciende, hay un sonido raro acá adelante. Dice cancaneo. Puede ser un pistoneo. No sabemos qué es. Puede ser algo flojo. Así de simple. Estamos en un garaje. Los sonidos siempre son más fuertes en lugares cerrados. Yo no le escucho nada. Nada. Con un cambio puesto, ahora sí hay un pequeño sonido. ¿Me va a chocar? Dejó de sonar. Yo sospecho de ese tensor que está ahí. Aceleralo un poco. Después de hacer espacio, vamos a ver ese tensor. Después de sacar el tensor, iba justamente ahí un solo tornillo. Acá está. Miren por detrás. Se aprecia el desgaste. ¿No ven cómo se mueve esa pieza? Mírenlo de frente. Oigan cómo suena. Desgaste hacia arriba, hacia abajo y hacia los lados. Por eso es que la correa se movía un poquito hacia adentro y hacia afuera. Pondré el video para que vean. Entonces la solución es cambiar esta pieza. Bien, mi gente, acá estamos con la pieza nueva. Ojo, no promociono marcas. La conseguí en Aso de Compostela, donde estoy residiendo actualmente, en el repuesto de Agramonte. 4.200 pesos costó. Vean la diferencia. La nueva, eso ajustado. Miren acá el desgaste de la vieja. Se mueve. La vieja, la nueva, la vieja, la nueva, la vieja, la nueva. Acá no improvisamos. A la hora de colocarla, de colocar el tensor, tener en cuenta este punto que va justo ahí, acá el tornillo. El que no sepa bien cómo va esa correa, esa banda, que le tome foto antes de quitarla, por si acaso. Es más fácil ponerla con el tornillo ya ahí. Y tendré que soltar el teléfono. Ya apretamos el tensor. Ahora falta acabar de colocar la banda. Está puesta en todas partes, menos en esta polea, la del alternador. Vamos a hacerle presión al tensor ese abajo. Así ya. Para poder meterla ahí. Señores, con una mano lo bajé. Y con la otra puse la banda de distribución alineada. Lo suelto. Con una mano bajé el tensor hasta abajo y la puse allá en esa última polea donde me hace falta. Todo eso está alineado.
Acá se alinea sola. O podemos bajar acá para aflojar y alinearla. Eso con la mano se hace. Entonces, a poner las piezas que quitamos. Lo primero que vamos a poner es esta tapa. Luego, dentro de ella, permiso, Constantino, vamos a meter el abanico. Luego esa pieza que ven ahí, entrada de aire que va hacia el filtro y el cuerpo de aceleración. Y por acá hay unos cables que quitamos. Ambos dan ahí para el abanico. Se me estaba olvidando decirle que hay que quitar la manguera del radiador para entrar esta tapa, la tapa del abanico. Estas dos paticas de la base del abanico van a ir allá. Se van a ver los dos espacios. Agárreme acá. Tenemos que mover la tapa para hacer el espacio. Ya que lo colocamos, fíjense dónde queda el abanico. Le queda su tornillo. Los tornillos de la tapa van acá. Sacamos los cables por acá. La manguera que va al depósito, lo ubicamos donde va para que se note. Ok. La manguera del coolant. Ahora es poner los tornillos y lo demás que no tiene ciencia. La tapa de arriba, esa, si no lo mostré, son dos tornillos que lleva, varios tornillitos nada más. Y acá van abrazaderas. Eso no tiene ciencia. Ya está todo armado, apretamos acá, como les dije, son dos tornillos que lleva. Está todo colocado, completamos el coolant. Mi papá es un reguero. Ahora estoy esperando que venga con la llave a encender todo el abanico que todavía no lo hemos puesto del aire. Ese debe encender cuando la guagua llega a su temperatura normal de funcionamiento, prende ese abanico, o cuando enciende el aire acondicionado. Creo que ya está directo, que enciende desde que la guagua enciende. Yo creo que ustedes no necesitan ver más de ahí.